Awad-awad na pondo para sa pagpatugdok kan 1,200 na bagong classroom sa mga pampublikong eskwelahan sa siyudad ni Naga. Unformal nang napagkasunduan kan Department of Education asin gobyerno lokal. Mapupuunan ang patrabaho kan mga classroom ngunya na taon. May report si Joel Sulina. Karong dakulang lakdang para man mapanuan ang haloy ng problema sa classroom gaps kang mga public school sa loob kan syudad. Matapos ang nangyaring muwa sa pagultanan ni DepEd Secretary Sani Angara asing kang gobyerno lokal sa panginot ni Alcalde Leni Robredo inot kang Pebrero 23. Asin mas napapusog pa ini kan magkapirmahang paning supplemental memorandum sa pagultanan ni DepEd Secretary Angara asing kang alkalde kan syudad. Kay riba sina DepEd Bicol Regional Director Gilbert Sadsada, dating konsehal Rayan Cedric Rintoy, asin si Yusek Peter Corvera kang May 23, 2026, Sabado sa Bayugan City. Sigun kay Alcalde Leni Robredo, sa lindong kang nasambit na kasunduan, makakaresibi ang Naga City ning pundo para man sa mga public school sakop kan DepEd Naga asin alokasyon nga rin makapagpatugdok ning bago asin additional na mga classrooms o school buildings nga rin masimbagan ang dakulang classroom deficiency sa mga public school sa syudad. Sa impormasyon na pinagheras ni Alcalde Leni Robredo, total na 282 na mga bagong classrooms ang pinagtagamahan ning fundong 145 million pesos plus na idan-download sa lokal na gobyerno kan syudad na gagamiton solamente sa mga pagpapatugdok ng mga kinakaipuhang additional na mga bagong school building o classrooms, reconstruction, rehabilitation ng mga school building o classroom na validated as in reported ka mga public school heads asin kan DepEd Naga urog na gayong ang mga eskwelahang may marikas na paglobo ka mga enrollees o mga estudyante asin kinukulang-kulang na kan sa indang mga classrooms. Nakatalaan mang puunan ngunyan na taon ang pagpatrabaho sa mga ini. Mantang igwapang total na 236 na mga classrooms na kulang sa mga public school sa syudad na ipapatrabaho sa paagiman kang public-private partnership para sa school infrastructure project na sa presente under procurement na asin pinaglalaumang makakapuon bago man ang city-led construction ka mga nasambitan ng classroom para man sa mga public schools. Sa Mancom meeting kan DepEd Naga kan sarong simana, ipigpresentar na ni Alcalde Leni Robredo sa mga opisyal kan DepEd Naga na pinamamuyan ni Schools Division Superintendent Susan Culiano asin ni ESDS Michael Del Rosario ang nasampit na Maray de Barreta. Inasalamatan man tulos ini kan mga opisyales kan DepEd Naga sa paagi ni SDS Susan Culiano. Ang nangyari po na pagtao sa tuya kang pangangaiputa, actually bako man siyang favor kasi talagang reported siya, validated siya na shortage. Pero yun ini si pagkakataon na pag sinabi tang ma-close ta si gap sa basic input which is a classroom, I think iyan ang dakulang bagay na pang-celebrate mi and pinapasalamat mi talaga kay Mayor kasi unrelenting si sa iyang pagkulit dahil talaga nagpondo dahil maliwanag po ang finish line ni Ma'am Leni, ni Mayor na ma-close na si gap sa classrooms. So one after, dahil man siya po sa Rabay pero at least nakalatag na po siya sa pinakaplano, care of po kang national government and through the DepEd po. Salamat tununo na maray kami kayan. Dahil pa yan nangyari sa istorya ko ng pag-manage. Kaya aram po din doon na nai-inspirar kami na talagang gibuhon ang pinaka-best me pa po. Para sa Naga Ngunyan, Joel Sulina. Naga Ngunyan. Ika ako, kita, ang Naga. Ang tabayan, ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa Lambang Nagenyo. Ang Naga Ngunyan. Sa ngaran kan sa kuyang pag-iriba sa Public Information Division na pinamamayuhan ni Jason Yola. Ako si Riza Mostar Santos. Diyos mabalos.